Mr Powell, beth ydy'ch cysylltiad chi a Chymru? Mae hwn yn mynd yn ôl dros tair neu bedwar genhedlaeth. Daeth fy hyn daid i swydd Stafford, y swyddfa Stafford o Wrexham yn nechrau y bedwaredd ganrif a 15. Brys oedd mam ac fe fedrau hithau bod o deulu Gymraeg, can fod y teulu wedi byw ar y gororau Cymru dros genedlaethau. Yr oedd fy nhad pob amser yn pwysleisio a dylwn ystyried fy hunan fel un o dros Gymraeg. Rwyf wedi ymweld a Chymru yn gyson pan oeddwn ifanc ac wedi dysgu Cymraeg fel iaith lenyddol pan oeddwn yn astudio yng Nghaergrawnt. Pan ddwedoch chi yn ddiweddar ym Mhrestatyn y dylai Cymru a'r Alban dderbyn canlyniadau ymreolaeth os dyn nhw'n dymuno bod yn rhydd, ddwedoch chi ddim oeddech chi'n cymeradwyo y math yna o ddatblygiad, ydych chi? Mae bell y mae Cymru yn mynd. Yr ateb yw nag ydwyf. Rwy'n credu fod y cyfraniad Cymru i hanes a goreiddiad Prydain dros y ganrifoedd yn un arbennig a phwysig iawn. Ac fe fyddai, mae hyn yn parhau eto. Ac yma'n bwysig i ni ein cadw yn fyw drwy gadw a datblygu'r iaith, enghraifft, a'i llenyddiaeth Gymraeg. O'i chymharu a'i chyfraniad hon i Prydain, rwy'n credu fe fyddai rhywbeth tlawd iawn os cyfyngyd hi o fewn ffiniau fychain y dywysogaeth. Mae'r gair Powellism bellach wedi dod yn ychwanegiad at ein geirfa wleidyddol ni. Fyddech chi'n cael ei diffinio'r gair os oes yna ystyr iddo fo o gwbl? Nid y fi piau'r gair, a niferdraf oherwydd hynny o chymyn sydd y dylid defnyddio y gair. Ond rwy'n gresynu at y ffordd y defnyddir ef i golygu bethau amhyl, reis. Bethau nad yw'f yn ei derbyn o gwbl. Os oes rhaid i ddefnyddio, fe fyddwn yn gobeithio a fyddai golygu rhywbeth fel ymgais i gymhwyso egwyddorion gyfalafiaeth gyda chysondeb. Ydych chi'n hapus efo polisi ac efo cyfeiriad presennol y Blaidoriaeth? Rwy'n hapus efo cyfeiriad. Am ei fod migredaf yn tueddu tuag at olwg mwy realistig o sefyllfa y Prydain yn y byd, beth yw a beth nad yw. A tuag at mwy o bwyslais ar ryddid unigol a ryddid economaidd. Bydd wedi'r amdano chi weithiau fod chi'n ddyn o argyhoeddiadau moesol, mawr. Beth ydy'r ysgogiadau moesol hynny? Os yw pobl yn dweud hyn, yna ni fedra i rhwystro. Ond mae beth ac yr wyf i yn y cwestiwn. Prig mawr fyddai'r gŵr sy'n profesu difrifoldeb moesol? Mr Powell, pe bai'r galw, a fyddech chi'n barod i fod yn brif weinidog? Ychydig iawn o rai a gafodd gynnig y goron hon sydd wedi ei gwrthod ac yma'n debyg na fyddwn i yn eithriad.
ond mae'n werth genim paidio authori rheol sy'n gwahardd ateb cwestiynau tabiedig.